Njengofumana omnye usuthi bolekisa ngabadlali abane, inkwenkwezi yelizwe laseMzantsi Afrika iyaphesheya kanti iqala lase-Algeria lenza imbali. Amanqaku aphala phambili kusihlwa nje ame ngolu hlobo, kodwa phambi kokuba sifike apho mandibhothise. Iqela le-Amazulu lityikitye umdlalo omtsha kwizigebenga zakwilizwe laseGuinea. Lo mdlali uneminyaka engama-25 nohamba ngegama elinguYacoub Barry uvuma kweli qela laseThekwini esuka kwiHoroya FC. Emveni koku iqela le-Amazulu lizimisele ngokubolekisa ngomfana futhi Mkhize, uMswati Mavuso, uMxolisi Kunene kunye noSiphesihle Maduna nobevakala njengaya kwiMoroka Swallows. Ukanti ngokutsho kwengxelo ezintsha uWade Lakheyo bejonge iHelsingborg IF eqeqeshwa nguStuart Baxter utyikitye kunye neFC Trollhättan. Lo mhlaseli bedlalela iCape Town City kunye neTS Galaxy ngaphambili. Ukanti ukuvala uIslam Slimani utyikitya isivumelwano neCoritiba ekhuphisana kwelona zinga liphezulu lebhola ekhatywayo yeBrazil. Lo mdlali uneminyaka engama-35 uya kwilizwekazi iAmerica emveni kweminyaka eli-10 eEurope. Lo mhlaseli wenza imbali ngokuthaba ngumdlali wokuqala osuke e-Algeria ozakudlala kweli zinga lebhola ekhatywayo kwilizwe laseBrazil. Ukanti emphulaphuli ubangaba uzawuthi ube netheko okanye indibano, nceda ufikelele kule nombolo okanye kule email ngaphezulu ukwenzela ufumane inkonzo kulena zinga liphezulu. De belixesha elilandelayo kamnandi.